Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wahe Opinion Libre, ikao ni udunga ye Opinion Libre. Kama alada, mkao udunga harumwa ye YouTube ne Facebook, ngamtosoni hize ntosa za kiislamu, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamdjo shila marahaba wandru ikao udunga ye barnamaji ya Opinion Libre, kama alada. Rowalo pvondze ne Ulaya, rowalo Ulaya Farantsani, rowapvoshele marahaba, na uwambia ukaya nam abonné ye Opinion Libre aux Comores, hau ye isimu ya OMC. Ikao nge bali yao ze nahau zontsi pia za huwa Komori, haina mndru Mkomori udjoka ngena mahutadjio ya ulanse message yambio wananya walo hule naye, ye Opinion Libre ngiyo tayari ha humdjushilia, yende yadjitekeleze ye maono yahahe, yaonese objectif yahe. Eka siasa, eka mahadisi ya mdji na mdji, eka mahadisi ya ekipu, kula Mkomori ngasi tayari ya humdjushilia yende yaonese owananya izo yalo nizo. Na uhadisi pvapvo na pvapvo ye zamila ze kula ndrongoo ntsi na ushinda ni tarajamu ze ndrongoo kuwa Komori wahanizo ho malahoni ze fami. Epvenge leo, toujours ngasi harumwa le djidji la Lyon, hunu Saint-Priest riparwa no watukufu wako hunu Saint-Priest, hunu Lyon, ha mahafali wayahudumu ho mdji wa Saint-Priest, ye isimu ya madjilisi, ha udja wahudumu pvahanu yaho wana usomea ye dini ya kiislamu. Yepvenge waripara pvanu, ridje harumwa le djumba linu. Idjumba ikao leo handani, lidjo ka utsapvushiwa ni wa Komori, idjo bali ya bahati ndjema, ike owenyi nyumba inu, leo waira pvondze ha ndrongoo za dini. Uwa Komori watsudjo nyumba inu, epvenge leo ngwadjo hidjuwa he madjilisi ya Saint-Priest. Epvenge ntsina uka mwindji nambe izo zitoka mababani, sha ndo tende msanifu wa hezi habari. Epvenge watukufu, ngamdjo ndjia nimwoneseni ye shiwandza shinu, ye parking ya shiwandza shinu, kaya ntsu amini ya hukaya harumwa ze salle zahe ya Lyon, ngapvo shiwandza shendza ye parking inu, nge rindjie hondani, rione wenye hafla inu warambie mashuhuli yanu, omuhimu hayo. Epvenge, ngaridjo unda nomonesani ye parking rangu.